Nyob zoo cov phooj ywg txhua leej txhua tus, hnub no kuv rov qab coj peb mus saib ib tsob tshuaj los yog tias rov qab mus kawm paub ib tsob tshuaj. Ib tsob tshuaj ntawm no yog ib tsob tshuaj nyeg uas peb cov niam cov txiv los yog hais tias lawv txhua tus paub tshuaj ces lawv yeej muab cog rau ntawm thov vaj thov tsev tau siv. Txawm nej cov uas nej twb paub los thov nej zam lub txim rau kuv thiab, ho yog tias nej cov tsis tau paub no los, los ntawm no peb mus cog kawm ua ke yom. Tsob ntawm no muaj lub npe hais tias tshuaj kub hnyiab. Vim peb ib txwm siv coj los pleev kub hnyiab ces peb muab tis lub npe ntawd xwb. Peb kuj tsis paub hais tias lub npe zoo li cas thiab. Tej zaum lawv muaj lwm qhov chaw lawv yuav muab lub npe hu txawv qhov no thiab kuv twb tsis paub. Tiam sis mas nyob ntawm peb qhov no ces peb muab hu hais tias tshuaj kub hnyiab no. Tsob tshuaj ntawm no nws yog ib tsob tshuaj qis qis xwb, yog ib tsob tshuaj nyeg cog rau thov vaj thov tsev xwb ces nws qis qis. Nws zoo zoo heev ces nws txhij ib nta plab hlaub xwb. Nws yog ib tsob tshuaj uas rog rog thiab ob sab ntug ces muaj muaj pos zoo li ib yam nej tab tom pom tam sim no. Nws yog tsob tshuaj uas zoo heev uas lawv cov laus ib txwm coj los siv coj kho mob. Nws tsis yog ib yam mob xwb, xws li lawv coj kho mob plab kem, mob kub hnyiab, los yog hais tias mob siab mob ntsws lawv kuj kho zoo thiab. Yog li ntawd kuv yuav qhia nej hais tias yuav siv li cas nws thiaj zoo no yom. Xws li hais tias tsob ntawm no na, yog thaum uas nej muaj leej twg es ho mob mob plab kem los yog raug kub hnyiab no ces nej siv li no. Yog hais tias tus ntawd nws raug kub hnyiab es nws lawv tawv lawm no los nej muab qee yam tshuaj twg es tsis huv lawm no ces nej ho muab cov no coj mus pleev. Nej muab tsoo ntawg ntiag coj mus pleev rau, ces yuav ua rau nws laj laj thiab ua rau nws txias tuaj ces qhov kub hnyiab ntawd nws yuav zoo sai tau na. Thiab tsis tas li ntawd xwb, nej cov uas mob mob plab kem es tsis txawj zoo, muab dab tsi los ho tsis txawj zoo no ces nej ho muab cov no coj los siv rau thiab. Nej mus de tau ib daim los txog, nej muab coj los chais cov taws no rau lwm qhov tas ces nej mus muab cov plawv na, muab lub plawv hauv coj los txhoov, txhoov mos mos, txhoov mos mos na ces nej mus muab ib lub qe, los yog hais tias nej mus yuav ib qho nqaij npua. Yog hais tias nej yuav nqaij loj no ces nej nco ntsoov muab tsuav mos mos thiab. Ho yog hais tias nej muab qe xwb no ces nej muab ntaus kiag coj los do xyaw rau xwb ces yeej tau lawm. Ho yog nqaij loj no ces nej muab tsuav mos mos es nej mam li muab do xyaw rau. Tiam sis peb ua tshuaj noj li no no ces nej nco ntsoov hais tias nej txhob muab ntsev daw daw no na. Nej muab me me ob peb lub kom nws qab pliam plig xwb, ces nej mam li muab do kom ntxaws ntxaws rau ces nej muab coj mus ncu rau hauv lub me lauj kaub, los yog muab ncu rau hauv ib lub tsu yom. Nej muab ncu rau es rau kom nws siav thawv hlo no ces nej muab rho kiag. Rho kiag los txog ces nej muab lub me hauv lauj kaub coj los npog kiag cov tshuaj rau, rau kom nws ntxwg cov hws ntawd mus ntub tag nrho rau cov tshuaj na. Thaum ntawd ces nej mam muab siv coj los noj na. Ces yog hais tias tus tsis huv no mas kuj tsis paub thiab, tiam sis mas tus huv no ces nws yeej yuav zoo thiab. Vim kuv pom tau hais tias lawv ntau tus yeej siv zoo lawm thiab kuv los yeej siv zoo lawm thiab. Tiam sis mas ib leeg ho muaj ib co roj ntsha thiab ib leeg ho muaj ib lub cev, ces tej thaum yus siv yam no tsis zoo tiam sis mas yus siv yam tod ho zoo thiab. Li no ces yog tias nej leej twg mob mob es ho muab ntau yam tsis zoo no ces nej ho siv li no thiab saib nws puas yuav zoo. Vim yog kuv yeej siv zoo zoo lawm mas kuv thiaj hais li na. Tshuaj li no tiam sis mas nws tsis yog zoo ib yam mob xwb, nws yeej zoo ntau ntau yam mob. Yog li ntawd nej ho siv rau saib puas yuav zoo na. Thiab tsis tas li ntawd xwb, tsob tshuaj ntawm no nws tsis yog hais tias lawv siv coj los kho mob li no xwb. Tsob tshuaj ntawm no lawv ho siv coj mus ua zoo nkauj thiab. Xws li kuv tau pom thiab tau paub hais tias tsob tshuaj ntawm no lawv yeej siv coj mus pleev plhu, ces yuav ua rau yus lub plhu dawb dawb mos mos thiab nws tsis muaj quav nav tuaj lawm no na. Yog hais tias koj siv coj mus pleev plhu los yog hais tias coj mus ua zoo nkauj li no no ces koj mus de kiag daim nplooj li no los txog ces koj muab txhoov, ces koj muab cov tawv no lawm pov tseg na, ces koj yuav hu plaws thiab xwb. Ces koj kuj mus muab ib lub qe los txog ces koj muab ntaus, ces koj yuav lub hli xwb na, koj yuav lub hli dawb dawb ntawd xwb, koj tso tib co lub hli dawb dawb ntawd xwb, koj txhob yuav lub nkaub na. Ces koj yuav lub hli ntawd txog ces koj muab coj mus do xyaw rau cov tshuaj ntawm no, cov tshuaj ntawm no ces koj yeej muab txhoov mos mos ib yam uas kuv hais ua noj ntawd thiab. Ces koj muab coj los do xyaw rau ces koj muab coj mus pleev koj lub plhu xwb. Ces ib nas thiv los yog tias koj pleev ib zaug mus txog ob zaug xwb ces yog koj ua li no ces nws yeej yuav zoo nkauj tau thiab no na. Yog li ntawd kuv tsuas muab los hais li no rau peb ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus tau ua kev kawm los yog tau ua kev paub ua ke li no xwb. Yog hais tias nej leej twg tib paub thiab nej tib siv zoo no los thov qhia rau peb sawv daws, ho yog hais tias nej leej twg ho tsis tau paub no los ho siv ib yam kuv hais li no seb puas yuav zoo thiab. Vim tias kuv yeej siv zoo lawm thiab kuv yeej pom lawv cov niam cov txiv thiab cov kwv tij phooj ywg lawv ntau tus yeej siv zoo lawm na. Ho yog tias nej cov uas nej tib paub tshaj no los thov nej zam lub txim rau kuv thiab. Es yog li ntawd kuv tsuas ntsib nej li no xwb es peb mam li sib ntsib nyob rau lwm zaj yom. Nyob zoo nej sawv daws.